Sóttvarnalæknir sér ekki fyrir sér að innanlandsaðgerðir verði afnumdar á næstu mánuði á meðan kórónuveiran geisar í heiminum. Í minnisblaði framtíðarsýn sína leggur hann til samkomutakmarkanir, eins metra reglu og skertan opnunartíma skemmtistaða. Blóðbað hefst í Afganistan leið og alþjóðlegt herliði farið að mati fyrirverandi ráðgjafa hjá NATO. Talibanar skutu þrjá mótmælendur til bana í Jalalabad í dag. Gengið verður lengra í sóttvörnum í grunn- og leikskólum á höfuðborgarsvæðinu en segir í leiðbeiningum yfirvalda, að minnstakosti fyrstu vikurnar. Barnasálfræðingur segir mikilvægt að ræða við kvíðin börn í skólabyrjun. Afar erfitt yrði að fjarlægja olíuskipið El Grillo að botni Seyðisfjarðar til að stöðva olíumengun frá því. Kafarar gæslunar kortlögðu leka frá skipinu í dag. Maður sem fann hettum á þakinni litsterku lakki segir erfitt að kyngja að nokkrum hafi dottið í hug að úða málingu á dýrið. Hann íhugar að kæra máli til dýraverndar yfirvalda. Komiði sæl. 200 manna samkomutakmörkun með undantekningum, grímuskylda og eins metra regla eru meðal aðgerða sem sóttvarnalæknir leggur til í minnisblaði sínu framtíðar aðgerðir gegn COVID-19. Þá leggur hann til að skemmtanahaldi á börum og skemmtistöðum ljúki fyrir klukkan 11 á kvöldin. Ríkisstjórnin ræddi tillögurnar í dag en hefur engar ákvarðanir tekið framhaldið. Veiran virðist ekki vera að hverfa úr samfélaginu þrátt fyrir að búið sé að bólusetja stóran hluta þjóðarinnar. Í gær greindust 124 smit innanlands, en inniliggjandi sjúklingum á sjúkrahúsum fækkar 5 á milli daga. Nú liggja 25 inni á sjúkrahúsi. Sóttvarnalæknir skilaði minnisblaði til heilbrigðisráðherra á dögunum ráðstafanir til langs tíma. Ríkisstjórnin ræddi efni þess á fundi sínum í morgun, en engin ákvörðun eða afstaða til tillagnarna var tekin á fundinum. Samkvæmt blaðinu lagt til að aðgerðir verði við líði á meðan faraldurinn geisar á heimsvísu. Sóttvarnalæknir leggur til að heilbrigðiskerfið verði eflt til að annast veika COVID-19 sjúklinga. Áfram skuli við hafa fjölda takmörkun sem gæti miðast við 200 manns líkt og nú . Þó væri hægt að leyfa stærri viðburði gegn því að gestir sýndu fram á neikvætt PCR eða hraðpróf sem ekki mætti vera eldra en 24 til 48 klukkustunda gamalt. Vísa til reynslu Dana í þeim efnum. Veitinga á skemmtistöðum og börum ætti að loka fyrir klukkan 23 samkvæmt tillögunum. Í þessari bylgju faraldursins hefur aðallega yngra fólk greinst með veiruna. Þetta verða ekki aðgerðir svona framtíðarinnar að taka svolítið með að því að þetta yngra og hraustara fólk. Það verður engin dáið í þessari fjórðu bylgju. Það er ekki einmitt bara að styrkja þess heilbrigðiskerfið og þá verðum við bara að setja okkur við það að þetta sé hluti af okkar lífi. Við erum alltaf að gera hvort tveggja. Við erum að auðvitað núna að styrkja heilbrigðiskerfið til bæði lengri og skemmri tíma og höfum verið að gera það allt þetta kjörtímabil að bæta fjármagn inn í heilbrigðiskerfið og styrkja það. En á sama tíma þá erum við auðvitað að horfa til þess að núna tiltekið verkefni sem að lítur að bara mönnun og gjörgæslunum og þar erum við að hjálpa til þess að og óska eftir stuðningi annars staðar frá. En þegar til lengri tími litið, ef við að glíma við þennan faraldur inn í veturinn og mögulega ennþá lengur, að þá þurfum við að styrkja alla okkar innviði til þess að geta haldið áfram daglegu lífi eins og hægt er. Þá leggur sóttvarnalæknir til að eins metis regla verði áfram í gildi og grímuskylda við ákveðnar aðstæður, þar sem ekki hægt að tryggja nándarmörk. Sundlegar og líkamsræktarstöðvar verði áfram opnar og íþróttastarfsemi leyfð innan fjöldatakmarkara í hverju hólfi. Sóttvarnalæknir segir að á meðan faraldurinn geisi á heimsvísu þurfi að viðhafa einhverjar takmarkanir bæði á landamærum og innanlands. Við sáum það bara í núna í júlímánuði að þegar við sleftum losum okkur við allar takmarkanir að það var nóg að koma með nokkri ferðamenn inn með veiruna með sér að hún fór bara eins og eldur í sinu samfélagið. Upp af skólaársins fer ekki varhluta af ástandinu. Menntamálaráðuneytið hefur gefið út leiðbeiningar sóttvarnir í skólastarfi í haust. Sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu ætla að grípa til frekari varna og það í pípunum er það ekki svo, Þórdís Arnljótsdóttir. Jú, mér skilst það að það sé einmitt í pípunum og það stendur reyndar í þessum leiðbeiningum frá ráðuneytinu að skólarekendum og skólastjórnendum sé svona sjálfsagt sett hvort þeir herði sínar sóttvarnaráðstafanir eftir aðstæðum á hverjum stað.
En það búið að ræða þetta, Jón Viðar Matthíasson, þú veist nú meir það sem framkvæmdastjóri almannavarnanefndar höfuðborgarsvæðinsins, þið hafa verið að samhæfa þetta með fræðslustjórunum með það ekki? Jú, það búið að funda ansi þétt með fræðslustjórunum þvert yfir höfuðborgarsvæði og við hjá almannavarnanefndar fengið það hlutverk að reyna samræma þessi aðgerðir. Og það alveg einróma álit allra að við þurfum að gera allt til að halda skólunum opnum og sem minnsta raskanir verða á því starfi. Og þá náttúrulega höfum við bara þau úrræði sem við haft áður fram að þessu að það eru hólfanir og því líkt en við náttúrulega líka með mjög reynslu mikið fólk hjá okkur, skólastjórnendur og kennarar, þeir kunna þetta og finna út úr þessu. En hvað á að setja upp þá fleiri hólf þannig að hver bekkur er kannski í sínu hólfi eða? Já, bara eins og raunir aðstæður leyfa. Ganga raunir eins langt og hægt í upphafi og slaka síðan aðeins á þegar við áttum okkur betur á því hvert við erum að fara. Áttu þá við oktober eða eitthvað svo leiðis? Já, september, fyrstu vikunni september verður þú til reynslutími og svo slökum við á vonandi inn í ná oktober. Þannig að þetta er raunir þú verður svona vegferð. Hvað með hérna svo grímuskyldu hjá fullorðna starfsmönnum? Grímuskylda öflugt vopn gagnvart því að verjast smiti og smita aðra og við munum að sjálfsögðu beita því ef menn ná ekki að virða 1 metrs fjarlægðarmörk. Hvenær ætlaðu að kynna þetta formlega? Þetta í drögu núna og við eigum aftur fund á morgun með fræðslustjórunum síðan meiningin að kynna þetta fyrir borgarstjóra og bæjarstjórunum á föstudaginn. Þannig að fólk á að búast við í leikgrunn tónlistaskólum og að þetta fólk eru bara að taka þessu? Já, við raunum að taka þessu því að það náttúrulega verið að gera þetta fyrir fólkið þannig að verði sem minnst röskun og allir geta að lifa sem eðlustu lífi því að við erum búin að fá það aðeins hérna síðustu vikunar mikil röskun á leikskólum og frístund og að því þurfum við að læra og það er raunum það sem við erum að gera inn í næstu vikunar. Ég þakka þér fyrir það og það er einmitt það að þetta er hvað þriðja skólaárið sem er nú að byrja þar sem að COVID hefur áhrif á starfsemina og börn til dæmis í grunnskólum, þau eru ekki endilega að fylgjast með hvað eru nýjustu fréttir eða nýjustu vendingar í samkomutakmörkunum og sálfræðingar þeir finna fyrir því að börn eru kvíðin. Fyrirfram hefði maður kannski búist við því að börn væru mest stressuð yfir COVID sjálfu en það er kannski endilega það sem þau eru mest stressuð yfir eða mest kvíðin yfir. Hvað er þetta? Það getur verið ýmislegt, til dæmis það hvort að þau eru í sama hólfi og vinir eða vinkonur. Það getur verið hvaða innganga að nota í skólan ef það breytist. Það getur rauninni verið bara allt sem að snýra að svona þeirra daglega lífi í skólanum. Baldvin segir mikilvægt að ræða við þau börn sem eru áhyggjufull og fá fram hvað þeim finnst og hvað þau óttast nákvæmlega. Þótt foreldrar haldi að börn séu kvíðin af því að þau óttast að þau smitist, þá geti kvíðin verið yfir því að fá nýjan kennara að þeim verið strítt í skólanum. Og þegar verið sé að hughreysta börnin, sé best að tala blátt áfram ástandið án þess að vera blásað upp, enda skynji börn vel ef foreldrar eru kvíðnir. Hann sér gott að benda á reglurnar og útskýra hvernig skólinn ætlar að breyta skipulaginu hjá sér. Það er yfirleitt róvar þau, en þarf að byggjast það á því sem að barnið hefur áhyggjur af. Gæta þarf að því að börn sem eru kvíðin yfir COVID að þau fara ekki að taka yfirdrifna ábyrgð á því að aðrir fara eftir COVID-reglunum. Stundum vilja þau verða svona sóttvarna löggur einhverjar og það getur ítt undir kvíðin hjá þeim áhyggjurnar. Þannig að það getur verið gott að brýna fyrir áhyggjufullum börnum að fylgja bara reglunum og leyfa fullorðnum fólkinu að passa upp á alla hina og passa reglunum sér fylgt. Og meira þessu tengt því byrjaður að bólusetja börn gegn COVID-19 á landsvísu. Hjúkrunarfræðingur segir að foreldrar upplifi ákveðið óöryggi gagnvart bólusetningunum en telur kvíða gagnvart þeim þó almennt ekki ríkja hvorki hjá foreldrum né börnum. Öllum börnum á aldrinum 12-15 ára á landinu verður boðin bólusetning með Pfizer nú í ágúst. Heilsugæslustöðvar landsins halda utanum bólusetningarnar og þar hefjast á mismunandi tímum. Austfirðingar riðu á vaðið og byrjuðu að bólusetja í síðustu viku en heilsugæslan á Suðurnesjum hefur bólusetningar barna í lok næstu viku. Heilsugæsla höfuðborgarsvæðisins byrjar að bólusetja börn á mánudaginn. Þrjár heilbrigðisstofnanir byrjuðu á því í dag. Á Norðurlandi var byrjað að bólusetja 12-15 ára börn í dag, fyrst hér í menningarhúsinu Bergi á Dalvík. Mæting virðist alltaf vera góð og börnin alls ekki kvíðin stungunni. Börnum er boðin bólusetning með öðrum hætti en fullorðnum. Þau fá ekki boð með SMS-i, heldur Óskar forráðamaður eftir bólusetningu fyrir barn sitt, fylgir því í bólusetninguna og situr hjá því á meðan hún er framkvæmt. En upplifir það með þennan kvíða? Nei, ég upplifir ekki kvíða.
hvorki hjá foreldrunum þeirra eða hjá börnunum sjálfum. Þau eru svolítið að ringja, foreldrar svolítið að ringja til okkur á heilsugjöfstunum og spurja og svona og það er svolítið verið að ræða þetta greinilega svona í grúppum en hef ekki upplifað kvíða. Og hvernig líður eftir bólusetninguna? Mér líður bara ágætlega. Var erfitt ákveða hvort þú ættir að fá hana eða ekki? Nei. Og talaður það við foreldraðina? Já, þau sögðu mér það að ég var að fara í bólusetningu. Já, og varstu ekkert spurður hvort þú vildir það eða ekki? Jú, ég sagði bara já. Og hvernig líður eftir bólusetninguna? Mér líður bara anskotið vel, sko. Bara, sko, ég hef bara aldrei verið betri. Og rættur það við foreldraðina? Já, eða sko, við vorum bara alls sammála að ég myndi fá bólusetningu. Því að sko, ég er eiginlega bara búin að bíða eftir þessu frá því að COVID byrjaði. Við vorum alveg harða ákveðin að ég myndi fá bólusetningu. Karlmaður á fertugsaldri lést þegar hann rak frá landi við sjósund í heitu affallsvatni Reykjanesvirkjunar á sunnudag. Viðbragðslið frá lögreglu og Landsbjörg fóru á vettvang ásamt þyrlu Landhelgisgæslunar. Samkvæmt upplýsingum fréttastofu hafði maðurinn verið í sjónum í 45 mínútur frá því að tilkynning barst og þar til að hann var hífður meðvitundarlaus borð í þyrluna á milli Reykjanesvita og Sandvíkur. Í tilkynningu lögreglunar á Suðurnesjum segir að endurlífgun hafi ekki borið árangur. Maðurinn var með þremur öðrum á sundi að því er sagði í tilkynningu gæslunar á sunnudagskvöld. Lögreglan áréttar að sjóböð á staðanum séu stranglega bönnuð. Minnst þrír féllu þegar talibanar skutu á mótmælendur í Jalalabad í Afganistan í dag. Sérfræðingur býst við blóðbaði leið og erlent herlið er farið frá landinu, þrátt fyrir fögur fyrirheit talibana. Það sést víða í Kabúl að talibanar eru komnir til valda, vopnaðir eftirlitsmenn þeirra standa víða vörð og sjá til þess að allt sé með kyrrum kjörum. Þá séu þeir líka að venda sendiráðin. Þau eru reyndar að tæmast að stórum hluta. Brottflutningur sendiráðsstarfsmanna er í fullum gangi og talibanar hafa ekkert gert til að hefta för þeirra. En þeir hafa samt látið til sín taka. Mótmælaganga var haldin í Jalalabad, þar sem afganska fánanum var veifað. Það létu talibanar ekki óátalið. Það virðast ekki mikla líkur á því. Forsetinn Ashraf Ghani sem flúði land helgina er nú í skjóli í Sameinuðu arabísku furstadæminum af mannúðarástæðum. Breska þingið var kallað saman úr sumarfríi í morgun til að ræða stöðuna í Afghanistan. Þar var Boris Johnson forsætisráðherra gagnrýndur fyrir að vera seinn til viðbragða. Could there be a major miscalculation of the resilience of the Afghan forces and staggering complacency from our government about the Taliban threat? The events in Afghanistan have unfolded and the collapse has been faster than I think even the Taliban themselves predicted. What is not true is to say that the UK government was unprepared or did not foresee this. Hann sagði að talibanar yrðu ekki dæmdir af fögrum fyrirheitum að virða konur, heldur gjörðum sínum. Og sérfræðingar eru ekki bjartsýnir á að talibanar standi við orð sín. There is simply no evidence that they have moderated in any shape, way or form. They are waiting, they're biding their time until we leave Kabul and then the bloodletting will start, when there are no journalists and no internationals to see it. Hallgrímur, farið að bera á flóttamannastraumi frá Afganistan? Já, það farið að bera nokkuð á því og ekki aðeins þessir sem eru að reyna að komast með þessum herflugvélum sem eru að flytja erlenda starfsmenn frá landinu. Það hafa til að mynda þúsundir flúið til Indlands. En menn eru líka að reyna að flýja landleiðina og það er til að mynda að byrtast flóttamenn á landamærum Írans og Tyrkland sem hafa verið á gangi vikum saman. Og lögðu á flótta bara leið og þeir sáu í hvað stemdi. Og Tyrkirnir hafa reyndar þegar brugðist við því með því að loka, ekki að loka, en auka verulega eftirlit á landamærunum. Þannig að þetta er svona aðeins farið að minna á byrjunina á flóttamannavandanum þarna 2015. En innanríkismálastjóri Evrópusambandsins sagði einmitt í dag eftir að hafa fundað með innanríkisráðherrum sambandsins að löndin yrðu að taka við konum sem eru í hættu í landinu, varu einkum konur sem voru nefndar, að yrðu að taka við þeim strax, ekki þegar allur hópurinn væri að fara að berast að koma að ytri landamærum sambandsins. En eru eitthvað ný tíðinda af þeim Íslendingum sem vitað eru að eru í Afganistan?
Nei, í raun og veru ekki, samkvæmt upplýsingum frá utanríkisráðuneytinu, þá eru ennþá 10 Íslendingar í landinu. Ráðuneytið ennþá í góðu sambandi við fólkið, en það bara hreinlega beðið átekta eftir því að leið finnist úr landinu fyrir því. Heldum áfram að fylgjast með því. Já. Takk fyrir þetta, Hallgrímur. Lélegir innviðir og virðingarleysi fyrir náttúrunni eiga sinn þátt í því hve illa gengur að ráða niðurlögum gróðurelda í Grikklandi. Verðmætt og fjölbreytt vistkerfi hefur orðið fyrir miklum skemmdum. Prófessor við háskólinn í Aþenu metur kostnaðinn á tæpa 6 milljarða evra. Rúmlega 100.000 hektarar hafa brunnið á síðustu 2 vikum. Þetta eru mestu gróðurskemmdir í Grikklandi í 14 ár samkvæmt upplýsingastofnun skógarelda í Evrópu. Forsætisráðherrann Kyriakos Mitsotakis segir þetta vistfræðilegar hörmungar. Brunavarnir eru gagnrýndar og menn ekkert sagðir hafa lært af sögunni. 2007 létust 77 í gróðureldum og fyrir 3 árum eru þeir 102 af 40. Prófessor í hamfarastjórnunni við háskólan í Aþenu segir að grískir stjórnmálmenn hafi sofið á verðinum. Heildarkostnaður í eftir að verða 5,9 milljarðar evra. 6.000 tegundir af trjám og plöntum finnast á Grikklandi, margar þeirra finnast hvergi annars staðar. Slökkviliðsmenn börðust við elda í bænum Castro Marim, nálægt Algarve í Portugal. Bændur horfðu eigur sínar fuðra upp í steikjandi hitanum. Þriðja daginn í röð berjast slökkviliðsmenn við gróðurelda á frönsku Rivierunni sem þegar hefur kostað 2 mannslíf. Hlýr og sterkur miðjarðarhafsvindurinn fer með 400 km hraða þurran jarðveginn. 7.000 manns þurftu að flýja undan eldhafinu og leita sér skjóls. Búið að ráða niðurlögum gróðureldarna í Avila og Spáni þegar stærstu í landinu á þessu ári. Þeir kviknuðu á laugardag þegar bíll varð alelda eftir umferðarslys á hraðbraut nálægt bænu Naval Cruz. Þar brunnu rúmlega 20.000 hektarar. Sigríður, það brenna skógareldar víða í miklum hitum í sumar og Kastljós kvöldsins helgað loftslagsbreytingum, ekki? Jú, við ætlum að fjalla loftslagsbreytingar og peninga. Veðurfarsbreytingar eru farnar að valda miklu tjónu og innviðum og efnahag margra landa. Og Halldór Þorgeirsson, formaður loftslagsráðs og Ásgeir Jónsson, seðlabankastjóri, þeir ætla að koma og ræða hvernig hægt sé að beita hagstjórn og fjárfestingum í baráttunni gegn loftslagsbreytingum. Fylgjast að sjálfsögðu með því. Takk. Kafarar Landhelgisgæslunar köfuðu í dag niður að flaki El Grillo í Seyðisfirði til að kanna möguleika á að stöðva olíuleka úr skipinu. Talið er ógerningur að lyfta ryðguðu flakinu af hafsbotni og líklega þarf að leita annarra lausna. Olía lekur gjarnan úr breska tankskipinu El Grillo sem þjóðverjar söktu í Seyðisfirði í síðari heimstyrjöld. Þetta gerist helst síðsumars þegar sjórinn hitnar og svartolían linast upp. Í fyrra var steift yfir mannop á olíutanki til að stöðva leka, en nú virðist leka á öðrum stöðum. Eftir ábendingar að olíuflekkir sem ógna fuglalífi væru afturfarnir að sjást á firðinum, fóru kafarar Landhelgisgæslunar austur. Þeir kortlögðu staði þar sem mögulega lekur enn. Nú erum við að reyna að staðsetja lekan frá flakinu. Svona komum við ákveðnar hugmyndir hvaðan hann að koma. En eins og staðinu núna erum við bara að vinna í myndefni sem við höfum tekið og þurfum að fara svona yfir teikningar og þannig að við getum áttað okkur betur á hvað í gangi. Sýnist ykkur leka á mörgum stöðum? Nei, þetta virðist vera nokkuð staðbundið. Og sýnist ykkur þetta þá vera viðráðanlegt? Við getum í raun ekkert sagt það en þá, það þarf bara að skoðast betur og með fleiri aðilum. Fulltrúar Seyðisfjarðarhafnar hitta umhverfisstofnun á fundi á morgun og ræða mögulegar lausnir. Eitt af því sem nefnt hefur verið að koma fyrir öflugum mengunarvarnagirðingum í kringum skipsflakið, en einnig mætti fá sérhæft hreinsunarskip á staðinn. Ekki heldur útilokað að aftur verði gripið til þessa ráðs að steypa yfir lekann. Nú hefur við ákallum það að skipið sé einfaldlega fjarlægt á staðnum, er það raunhæft heldur? Ég get svo sem kannski lítið sagt það, en þetta náttúrulega rosalega stórt skip og það er mikil aðgerð að gera það. Ungur hettumávur, allur útataður í litsterku lakki, fannst á Borgarfirði eystra í gær. Finnandinn segir erfitt að kyngja því að nokkrum hafi dottið í hug að úða málningu á dýrið. Hann íhugar að kæra verknaðinn til viðeigandi yfirvalda. Ég fann hann hér inn á sveit
Það er göngutúr í gær en ég hef ekki hugmynd á hvað hann kemur. Og fuglinn er útataður í einhvers konar málningu sem hefur skaðað hann talsvert. En ég trúi því ekki að hérna fari nokkur að spreyja fuglinn. Ég var voðalega bátt með að kynja því. Og sjá á brjóstið á hann til dæmis hvernig það er litað. Að ég bara næði ekki að það sé hægt að lita fuglinn svona. Og hann er merktur líklega með heimatilbúnu merki, allavega ekki viðurkenndu fuglamerki. Það ber nú öllum saman um það að þetta sé nú bara eitthvað fúsk. Já, Gjaskur, já. Rúna segir að svo virði sem fuglinn hafi talsvert verið á meðal manna. Hann sé það spakur og óhræddur. Hann getur og drekkur en getur ekki flogið. Já, hann hefur ekki flogið ennþá. En hann er fann að rétt úr vangjónum sem hann gerði ekki gær. Hann hefur verið að geta bláber og þosk. En hvað finnst þér að fara svona með fuglinn, málan? Það getur nú hver sagt sér að sem spyr það á ekki að fara svona með þá. Og það komið til greina að tilkynna þetta til dýraverndar yfirvalda. Það hefur komið til tals, ég veit ekki hvað verður. Og þá að veðri, meinleysislegt veður áfram næstu daga. Hægir vindar og milt í veðri, en það mun líklega ekki sjást mikið til sólar á morgun og reikna má með lítilsháttar vætu og víð og dreif, einkum inn til landsins. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar lokum íþróttum og það Kristjana Arnarsdóttir sem sér íþróttarfréttirnar í kvöld. Breiðablik komið áfram í næstu umferð Þorkeppni meistaradeildar kvenna í fótbolta eftir stórsigur á Færeyjarmeisturum í KÍ í fyrstu umferðinni í dag. Arna Sigríður Albertsdóttir segir að æfingar hafi gengið betur en hún vonaðist til og klár í slaginn á Paralympics. Arna Sigríður verður fyrsti Íslendingurinn til að keppa í handahjólruðum á Paralympics. Og Robert Lewandowski fór fyrir liði Bayern München sem vann Dortmund í úrslitaleiknum ofur bikarinn í Þýskalandi í gærkvöldi. Og þá skulum við rifja upp hvað var helst í þessum fréttatíma. Sóttvarnalæknir sér ekki fyrir sér að innanlandsaðgerðir verði afnumdar næstu mánuði á meðan kórónuveiran geisar í heiminum. Í minnisblaði framtíðarsýna leggur hann til samkomutakmarkanir, einsmetra reglu og skertan opnunartíma skemmtistaða. Blóðbað hefst í Afganistanum leið og alþjóðlegt herliði farið að mati fyrirverandi ráðgjafa hjá NATO. Talibanar skutu þrjá mótmælendur til bana í Jalalabad í dag. Gengi verður lengra í sóttvörnum í grunn- og leikskólum á höfuðborgarsvæðinu en segir í leiðbeiningum yfirvalda, að minnstakosti í fyrstu vikurnar. Hólfun og grímuskylda er á meðal þess sem er til skoðunar að sögn framkvæmdastjóra almannavarnanefndar. Afar erfitt yrði að fjarlægja olíuskipið El Grillo á botni Seyðisfjarðar til að stöðva olíumengun frá því. Kafarar gæslunar kortluðu leka frá skipinu í dag. Næstu fréttir verða í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurum rúf.is er uppfærður allan sólarhringin. Við minnum einnig á rúf appið. En þessum fréttatíma er lokið, verið sæll.